Malawi, Camera. Good morning. Ndithu kukalonga kwavuta kwambiri mavenda anthu mene kuko ndithu kuti ma issues angapo amene akuchitika. One, rising cost of things, kukwera kwa mitengo kwa zinthu komanso kumene kuku I think kwayandikana ndithu ndi maiko angapo tikudziwa ndi zinthu zina zake amatha kumangotenga m'maiko mwenamo ndikungolowetsa ndi pajaboma linabana kuti anthu amene wawa asamaguleso katundu m'maiko oyandikira, ndi zimene zikupangitsa kuti anthu aja asafale. Ndi kumene kuku ndithu kuli zinthu zambiri zochitika, ndiyebe tingokhala chete nkuona kuti tione kuti zikhale bwanji. Koma kukalonga panopa akufuna anthu akuluakulu abwerese ma solutions. Alaitoni Mangochiso ali komweko. Guys, thank you so much. Malawi Cameras. Ine Laitoni Mangochi ndili pano pa museum ya Kalonga. Tinanena kuti ziganizo zimene mmapanga ino aboma la MCP ndizosathandiza anthu osewa amadalira zakudya zochita kutenga kutsidya. Mukuyimika kunena kuti anthu asamapange business pamene solution mulibe. Achakwera nduna zanu izo zikupwetekesani voti simuiona. Ine ndikamanena mmaona ngati wopenga. Onani anthu awo akufuna thandizo. Iwe mumba kumene uliko ubwera upereke solution. Takhala tikukuuza ziganizo zopanga usiku umapwetekesa anthu. Lero ndi zimenezi palibe ora minister mmodzi amene akuoneka pano. Palibe minister mene tikunena pano. Zinthu anthu ndi okwiya wose awo akufuna kudya. Iwe ndikumakanisa asapanga business. Why? Ngati magulu oma ndi nkati anthu ena ndi awa ali panja. Anthu ena ndi awa osewa alibe chakudya. Iwe mumba nkumauza anthu kuti asamaitanise chimanga, katofeni ndi zina zotero kapena kachewe, tomato, nthochi. Why? Kuno kuChinkhonde timadalira nthochi, Harare, matoke. Why mumba? Why? Ukuganiza anthu osewa ali ndi zothekera ngati zako. Bwera upereke solution kuno. Ukuopa chiyani? Achakwera voti mwairuza iyi. Ina ndine Laitoni Mangochi ndimangopa Mulungu yekha. Mumve utengawo voti mwaruza zikomo. Ndimafuna ndipemphe mpingo kuti tikhale oweruza achilungamo. Tikhale oweruza achilungamo. Ndilumikiza bwanji zimenezi. Kuno ku Malawi timatengeka kwambiri. Chigulu chikati uyo ndi woyipa, timaona ngati chigulu chija chikunena zoona. Koma taonani, Ambuye Yesu sanatengere kukula kwa chigulu. Adadziwa kuti onsewa awa ndi anthu abodza. Chifukwa chiyani? Mawu amene adanena Ambuye Yesu kuti ngati alipo mwa inu amene sanachimweko ayambe kumugenda miyala uyu. Sankatanthauza zimene zija. Adakanika kunena kuti pepana abusa, chigololo sapanga munthu mmodzi, nanga wamunayo mwambisiranji. Kumeneko ndi kusowa chilungamo kwa munthu wa dziko lapansi pano.
ndiye ndikupempheni tikhale oweruza achilungamo pamene tikupita ku chisankho. Mmene makampani amagulitsidwa mdziko muno achakwera kunalibe. Mmene timadula mitengo muno achakwera kunalibe. Mmene timapha malubino muno achakwera kunalibe. Tiyeni tikhale oweruza achilungamo. Amene wakula mfusi ndiye wachilungamo ayi. Muli inu mukadatani mwalowa pa mpando. Kolera nduyu, COVID nduyu, abale athu kumwera kukoloka ndi madzi, ngozi yoopsa ngati imenechi. Chaka chatha chomwechi moteti dzinena kuti kutentha kuja anakapa kusanda achakwera, kuti chimanga chiume ndachakwera amakaombeza. Zonsezi zikubwera chifukwa cha machimo amene ife ngati anthu a mdziko muno tidachita. Aliyense agomere chimene anachita, chimene anasonkha kuti tikonze dzikoli tipange zisankho zoyenera. Koma sitingathe kupanga zisankho zoyenera ngati sititengera chitsanzo cha Ambuye Yesu adasankha kukhala oweruza wachilungamo. Inunso mukhale oweruza wachilungamo. Enafe tinalandirako fetereza kuchokera ku Mega Farm Support Unit. Umene uja ndi mdalitso wanu. Enafe ana athu sitidakatha kuwatumiza ku university, koma akupita ku university. Umene uja ndi mdalitso wanu. Ena munatengako fetereza wanifi. Umene uja ndi mdalitso wanu. Koma pali mdalitso wina umene kudalibe. Kukonzanso mitengo ya mbewu zimene zimadalitsa kwambiri anthu amene amakhala kumadera akumidzi. Kumeneko nkumene kumakhala anthu 80 pa 100 aliwonse pa chiwerengero cha dziko lino, osati mtawuni ayi. Mbewu zimene zija tikamakagulitsa mtengo umene uja, kusanjenso akugulitsa chimodzimodzi, kuchitipa akugulitsa chimodzimodzi. Wapanga zimenezo nda padzana paja zidalipo. Tikhale oweruza achilungamo. Pomalizira abusa ndimafuna ndingokambapo mbali ziwiri. Pali bodza lina limene machitidwe athu mzaka 24 zapitazi atisiyira ngati dziko. Mwa ife palibe nzika za dziko lino, palibe amene akufuna kuvomera kuti inenso ndasonkha nawo vutoli. Koma ndimafuna ndikupatseni chitsanzo. Boma lidatenga ndalama kupereka ku Loans Board kuti ana azipita ku sukulu, si choncho? Ndiye kuti lapanga mbali yake. Koma mwana wanu akapanda kulimbikira sukulu apindulwa nawo ngati, kutanthauza kuti boma lachita mbali yake. Ifenso ngati nzika tili ndi cha mukundimvetsa pamene boma lakonzanso mitengo ya mbewu. Ifeyo ngati sitilima tipindula nawo ngati. Mbali yake boma, nzikanso mbali yake. Pomalizira ndimafuna ndikusiyireni mwambi. Galu okalamba sitipita naye kuzimba. Ndibwerezenso mazibamo mukhoza kundivomereza uko. Galu okalamba sitipita naye kuzimba. Subwera mkanthu. Mwandimvetsa kodi? Sindikunyoza anthu okalamba ayi. Koma pali chifukwa chimene mwana timamberekera kusana, wankulu timamuza kuti iwe bereka nzako chifukwa ali nazo nyonga, si choncho? Pali chifukwanso chimene pamudzi Malawi, Camera.